Before you watch this video, don't forget to like and subscribe to social media GMN TV, and do not forget to press the notification button and to get more information. PNTL hapara obrigatóriu atividade negósiu sasán eletrónika no roupa obralan. Iha kuarta loron 25 fulan ne'e, liuhusi reuniaun Konsellu Ministru deklara aplika konfinamentu obrigatóriu iha munisípiu Dili, hahú loron kinta kalan, tuku 12 fulan Agostu to'o loron 2 fulan Setembru. Tanba ne'e, Komandu PNTL Munisípiu Dili iha sesta loron 27 fulan ne'e, tun ba iha terrenu hodi taka obrigatóriu negosiante sira-nia atividade negósiu, hanesan sasán eletrónika no roupa obralan iha área Aimutin. Taka provizóriu sira-nia atividade negósiu hodi hela iha uma de'it, atu bele halo prevensaun propagasaun surtu COVID-19 no variante Delta. Bazeia ba iha rezolusaun governu númeru 115/2021, dia 26 de agosto, impoin konfinamentu obrigatóriu jerál ba populasaun iha munisípiu de Dili. Komandu Jerál da PNTL nian, mai Komandu Munisípiu Dili. Tan ne'e ohin ekipa konjunta hosi Komandu PNTL Munisípiu Dili, kompostu hosi Tránzitu, Forsa Rezerva, Polísia Komunitária, patrulla eskuadra sira, sira implementa hodi tun ba iha baze hodi informa ba iha ita-nian komunidade sira, ba loja na'in sira, ne'e para atu nune'e hotu-hotu kumpre hodi labele viola regras ka tuir rezolusaun ka hato'o ona. Horisehik sei iha hela faze ita fó hanoin ba para atu nune'e sei hodi kumpre, mas ohin ita uza ona forsa, ita hatete ba sira para obriga sira hodi taka. Karik sira la taka, maka ita sei bolu lori mai iha edifísiu para atu nune'e hodi halo prosesu. Negosiante obralan sira iha Aimutin prontu kolabora ho Estadu atu hela hakmatek iha ida-idak nia uma, maibé Estadu presiza tau matan ba sira. Agora ami taka ami-nia obe, mas ami saida maka abanka bainrua ami atu han fali. Ami-nia oan dadeer husu paun, husu dosi. Depois ami hodi saida mak fó fali. Koitadu, Estadu mós komprende uitoan ba. Ami ne'e povu ki'ik, ami ne'e ai-leba. Ami hodi susar hotu maka fó han ami-nia feen no oan. Estadu lae, Estadu fulan-fulan bele toba han toba mós ema simu nafatin. Ami lae. Ami hodi saida maka han ami-nia be kalan dadeer lokraik. Meiudia kalan. Ta'uk duni moras ne'e, mas ita mate maka moras ne'e sei di'ak. Mate maka hamlaha ne'e koitadu. Ne'e ita sente ba la di'ak. Governu ne'e hanesan inan-aman ida ne'ebé mak liuliu iha ita-nia nasaun ne'e. Bele karik hanesan ita serka ona, pelumenus sira mós hanoin buat ruma para bele sustenta kada uma ba uma. Para nune'e bele sustenta ka. Ema enkuantu hanesan karau ida karik imi luan tiha, iha luan laran. Enkuantu sira la han sira bele mate. Sira bele mate. Se imi taka tiha ninia odamatan. Mak karau hanesan semana ida ka, semana rua ka, fulan ida ka, fulan rua iha laran de'it. Yang jelas mas hanesan mós ema. Imi serka tiha ami uma de'it labele la'o han husi ne'ebé. Entaun, com certeza ninia finalidade mak tenke mate. Nu'udar ninia hanesan sidadaun ka hanesan oan husi governu sira, Estadu ida-ne'e. Ami mós imi bele. Tanba ne'e hotu-hotu interese nasionál hotu. Observasaun GMN iha kapitál Dili haree katak movimentu komunidade iha Dili la hanesan loron antes, ne'ebé mak rame, tanba ema ida-idak hela iha uma. Nune'e mós, sirkulasaun transporte mós menus tebes, loja barak mak taka, hodi kumpre konfinamentu obrigatóriu ne'ebé governu implementa ba munisípiu Dili. Napoleão Xavier, Benvinda Ximenes, GMN.